Hijeh chun, houbung mitheng te ho jouse le, khosung mi ho, adeh deh in boinu le insung mite ho koma kiphatlamna thu, ngaidamna kahin thum masa ahi. Ahin, boinu ja, boinu hung lang kasei hin na ngai hung lou ding hin, kahung lou chu phajo kati pi hin. Ama na pun nom lou se na ti. Hijongle, tuni mi kimna kasei ding ho vang kaha sei lou talou ding hi. Mi kim tena kasei ding ho hi, boinu Pathen lungsetna dam le, khat le, kachen kin hung doh kit lang le, an kote ho kimna te a khat le, kadei kagot se kasei teitei ding chu, kanom ding koi ding tan den. Tuni hin, chomcha kasei nom chu. Hitabanga boinun, lungtup. When there is a will, there is a way. Tupna um le lampi um ati banga meithai khat, widow khat, hichan geiya tupna. After graduation a BD. BD graduate, graduate ahi jouva BD che ahi ken, phatan te kati pi hin. Ama hin, abol teitei in tua MD, MTh lam ahin bol to ho hi Pathen sunga Pathen gel a natoh na hin loupi kasa in. Khangthah ho jouse ding jong kitilkhouna, encouragement phatah ahi ti chu kahin tahlang nom e. Example ding apha e, boinu hi ti ahi. Ahin hichan kaven a hi ama hi a Pathen bel dan le Pathen a amon dan, ajina dan kha a meithai hi nunga, achate ho toh genthei tah a hinkho man ding laiya, ama background a pang, anu le apa te ho le, insung mi ho le, khosung houbung mite ho, hichan gei, nadop to uva, nasot pau hi loupi kasa in, nasa kasa in. Ama jong hi thase lou beh a pan, ala an la atup hi ajo tei chu, kadeisah mama thu kahin sei nom ahi. Jo jong an jo tei ding kinep tin, dama jo an chai a, igamsung, inamsung uva, na hoitah a toh ding jong kakinep tin ahi. Amen. Hiche hin kamu dan in ama hi a talent hi umlou beh tah khat a profession hi kaven ahile, disable lang hi ama profession dan a hung che tan. Pathen in angaisai na hi, leiset chunga mi banglou ho, Pathen in angailut ati in aman, amin hung ngaitah na bolna ahivangin, ahi dan tah chu, vannoi leiset a hitabang mitcho elbai, lamjot theilou ho le khomulou ho, hitabang ho chungchang ngailutna sangtah anei a, tohgon lunggel anei pa hi avangpha le vangse ham kahe kahih dei jeng. Pohgih lentah a talent hi loupi kasai. Leiset chunga golphalou ho toh kiloikhom dinga Pathen in agon dan hi kaven ahile, atoh hi bailam la gel ding ahi ti hi kamu e. Hiche deilhenna achan, Pathen in angansena hitabang ho vekol dinga lunggel nei a decision alah pa hi kavet ahile sang kasai, ken jong kangap ding hile, katoh ngap ding hi khat atong. Hiche tohna jong hin adem loi aum kit nalai in, akipalna thei ngaitopi loi aum kit nalai in, hahsa baile hile hi. Hijongle hiti ho hi ama hahna joh a pan ala ding in kadei ahi. Hiti ho hi kitilkhouna langa ala a, thase lou hel a pan la ding hi kahe. Tuni hin kaven ahile, kidang kasan, lasah jong athem thei uvin. Aumdan ho jong le lungthim asukha mama in. Amaho hi a background hi achom cheh hi ding ahi. Culture custom le culture different chom chom cheh a kona hung kisom khom hitabang golphalou doi tamtah hung kisukhom ho hi jana sangtah kati uvin, hijeh chun tuni hin ilah uva hung jao loi le gol Pakai in angailut atia, veve le boinun akivoppi ho loi sese jana sangtah kahin pe toh komin chibai kahin bol uve. Amen. Hallelujah. Leiset chunga hin kei jong akipel naipoi, disable kahina ding hi. I cannot say. It can come anytime. It may be happen anytime, any place. Hoilang kona kei jong hi elbai mitcho kahi thei nalai hi. Vannoi leiset a kei, Tun kanop kan gam nai cha kiletsah thei ding koimacha um poi. Jing nikho le ipi to ding, khai le ipi hung hung ding hepoi. Ibon kei uva mit to thei, albai thei hi u. Ti chu ahin, hijeh chun eihon, Pathen hepuma tu chunga, Boinu in, hitobanga, Bible kajil a sangtah pasal nei chunga, kipa, Pathen koma kipa thu seina maicham program ahon le, achapa pasal na chungchanga, kipa thu aseina, kipa thu kasei to hon a chu, aman loi le gol phalou ho loi to, hitobang team work abol a Pathen avahchoi ho hi loupi kasah jeh a chu thangvah kahin sei hi. Hiche hi, puna lheh jongleu hen, veilal lheh jongleu hen, koimacha, aboinu kipedoh banga kipedoh ahi ti ho hi, organize bol a kaikhom a, Pathen thu hil le ding koimacha dang ngacha kiumlou. Boinu ho loi hi, koi koi hi vam amin kahesoh pon, amaho hi, hiva hi, asei dan uva hi, ministry khat jong asem hon atilou in. Hitobang kiloikhomna, Pathen lama ministry sem ding dan khat jong hi agon u tobang in kahe in. Ahin tu te di hin, akiha hetna hi jongle kahet dan chu hitobang. Tohgon, lunggel jong anei le tilou, hijong hi Pathen in phattheiboh hen lang, Pathen in lolhin ten ti chu kadeisah ahi. Hiche hin, chapang hung kikhom ho, tuna, Veve le Boinu na kaikhom ho loi hi, asuhminset thei diu jong ajaovin, akipasah thei diu jong aumin, hiche leiset ahi hin, ahi hi hi tante jongle, vannoi leiset a lhepna hat momo hi in, panhao lan lau kiti chu Boinu katilkhou nomna khat hihen lang. Amen. Abana, ahung kisukhom ho lah hin, abon kei jong kahepoi. Lelen hi kahe. Tun la kikhom ho lah. Lelen jong hi gollhang phatah ahi. Kei loinu upa chapa ahi. Hattah, pheltah. Kei jong nakivop kahi. Tuin ama jong hung jui a, Navodaya school kibol lai a, sum hung kilo a, mel hoitah, gollhang hoitah ana hi ahi. Hetman lou kah hiti ahi, disable a mi ahi. Kidang tah ahi. Vannoi leiset hinkho hi. Tuna hi nang le ken jong, jing le thai le imacha vangsetna nei ponge ti thei ding koimacha kiumpoi. Hichun tuna naote ho, sopi ho, hijeh a hung kisukhom ho jouse jal hin Pathen thangvah joute, Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Amaho hin, hitobang hi ding hi, ahung pen uva pat a, mitcho aibai ahung pen jong um intin, chuteng le ahung lep nunga kisukha jeh a, dammo leiset jeh a, disable jong um thei ahi. Hichu koima abonchauva kahet lou ding, athusim u hi, Boinun vang bon hesoh kha intin, Veve loi in, he min ti ken vang, a background hi, a individual, mimal uva kahet lou ahi. Kahet chu Lele hi ahi jeng. Lele hi ahi lon lon ahi, hattah, hontho tah. Vajing le Tuinom pa jong hi akenga, chomlou kah hung lhailut jeng. Ning hin khu hi hiti jeng chu ahi. Hijeh chun ama hi, Tuinom a hung lai chu, lasa jong hi abol thei tho, nungah hel jong thim a thim hi. Ila khat hi, kakoma le, ni agang numei khat kakimu tai tin, ko ham ko ti le. Nana pa gam le lo pa nai tin, ko ham sei kati le. Amanu hi tua hi vang lo, ko lang ham hai ko le. Ahile, amani ti ham kati le. Dan thenga kichen ding kati lhon e ati. Ahile, dan thenga kichen lhon dam kiti tete chu ahile. Hitobang vangsetna toh phat na hi, akingaipi nu toh kicheng thei talou na. Kanu toh hung kicheng ahi, hiche nu toh kaha hetpi kahi. Mi hi igel lou lam lam a kiche thei hi. Ikinepna tobang a um thei lou hi. Hichu Lenboi chu example a kahin pe ahin, adang ho jong hi. Background chomcha hi, itobang a kona hichun kei hi nalhun ham ti chu. Nangman kihetchet khalou natin, na guardian ho le, na oja ho le, hekhen natin, ken bon ken te tu ve. Hijongle, hiti ho jouse hi, eihon, Pathen thilgon ahitai pom ngai in, hiho jouse hi Pathen thilpeh ahi tia pom ngai in. Hijeh chun tuni hin, eitilkhou mama uvin, nangho loi hin, nalungching umdan ho hi kaven ahile. Kei a jong kipa um tah khat chu, kum hichan gei, Kum 70, 70 chunglang te kahi nunga jong disable lou a eikoi Pathen hi kageldoh in, kakipah in. Amen. U le nao hon nageldoh nauvam? Tuna hi geldoh soh kei jeng ti, akikhom jouse katep nom ahi. Tuna kum chan a hi, Pathen lungsetna damsel a naum a, nanop nopna nache thei a, nadu du, naneh ngai ngai, naneh thei a, nabol thei hi vangse kisei hi ve. To compare with, eiho toh tekah dinga chu. Tuna hung kikhom nau te ho, i sopi te ho, golphalou ho. Hi veu le chun, nahinkho chun Pathen koma kipa thu sei. Hichan dia Pathen in, eichina, eivena, kagol khat phathei a kaum uva hi, kakipah tauve ti chu eiho ibat u ahi, isei diu ahi. Kipa umtah hinkho Pathen in eipeh ti hi, adang jousen isei diu a kilom ahi ti chu kalunga kilang ahi. Hijeh chun, Pathen thua kiloikhomna mun lah a che hi kisih um hi pen anom in. Kipana tahsa lam lunggel a kipana akinei in. Leiset kisukhomna lah a che hi lungkham lungdonna man ahin, kana thei maona thei ngen ahin. Ahinla, Pathen houin theng lah a, Pathen thua kiloikhomna lah a kiche teng le hinkho hi anom in, lunggel anom in, kipana hinkho kimang in, anom in ahi. Hijeh chun tulha lah kahung hi kakipah in nom kasa in, adeh deh in. Hiche houin jong hi kalunga um kei khat in, ichan gei tam ti hi kahet nom ding. Ahile kakimoh phah thei temtem lou ahin. Tulha na progress ho kaven, lunglhai um kasan. Houin lui a vang chu, het ding kanpa hi koi momo jeng hen, lulun hi ong lun ja, na houin hi, tulai, chan momo hi tapoi, tulai houin tabang lam in. Koima kou khom nom tapoi, nanga hi, sapha lou in, ja kanom lou ahi. Ahile, Pathen lungset in, houbung na kithutoh uvin, houbung lamkai hon pan nan lauvin, aumlou beh a kon in na kipan uvin, hichan. Hijeh chun, houbung mi thengte ho jouse le, khosung mi ho, adeh deh in boinu le insung mite ho koma kiphatlamna thu, ngaidamna kahin thum masan ahi. Ahin, boinu ja, boinu hung lou kasei hin, na ngai hung lou ding hin, kahung lou chu pha jo, kati pi hin. Amani pun lou lou se nati. Hijongle, tuni mi kimna kasei ding ho vang kaha sei lou talou ding hi. Mi kim tena kasei ding ho hi, boinu Pathen lungsetna dam le, khat le, kachen kin hung doh kin lang le, an kote ho kimna te a khat le, kadei kagot se kasei teitei ding chu, ken hung ding koi ding san den. Tuni hin, chomcha kasei nom chu. Hitabanga boinun, lungtup. When there is a will, there is a way. Tupna um le lampi um ati banga meithai khat, widow khat in, hichan geiya tupna. After graduation of BD. BD graduate, graduate ahi jouva BD che ahi ken, phatan te kati pi. Ama hin, abol tei ken tua MD, MTh lam, an bol to ho hi Pathen sunga Pathen gel a natohna hin loupi kasan. Khangthah ho jouse ding jong kitilkhouna, encouragement phatah ahi ti chu kahin tahlang nom e. Example ding apha e, boinu hi ti ahi. Ahin hichan kaven ahi, ama hi a Pathen bel dan le Pathen a amon dan, ajina dan a meithai hi nunga, achate ho toh genthei tah a hinkho man ding laiya, ama background a pang, anu le apa te ho le, insung mi ho le, khosung houbung mite hon hichan gei nadop tou uva, nasot pau hi loupi kasa e, nasa kasa e. Ama jong hi thase lou beh a pan, ala an la atup hi ajo tei chu kadeisah mama thu kahin sei nom ahi. Jo jong an jo tei ding kinep tin, dama jo an chai a, igamsung, inamsung uva na hoitah in toh ding jong kakinep tin ahi. Amen. Hiche hin kamu dan in ama hi a talent hi umlou beh tah khat a profession hi kaven ahile, disable lang hi ama profession dan a hung che tan. Pathen in angaiseina hi, leiset chunga mi banglu ho Pathen in angailut ati in ama, aminung ngaitahna bolnan ahivangin, ahidan tah chu, vannoi leiset a hitobang mitcho elbai, lamjot theilou ho le khomulou ho, Hitobang ho chungchang a ngailutna sangtah anei a, tohgon lunggel anei pa hi, avangpha le vangse ham kahe tahih jeng. Pohgih lentah. A talent hi loupi kasai. Leiset chunga golphalou ho toh kiloikhom dinga Pathen in agon dan hi kaven ahile, atoh hi bailam la gel ding ahi ti hi kamu e. Hiche deilhenna achan, Pathen in angansena hitobang ho vekol dinga lunggel nei a decision alah pa hi kavet ahile sang kasai, ken jong kangap ding hile, katoh angap ding hile khat atong. Hiche tohna jong hin, adem loi hung kit nalai in, akipalna thei ngaito kit loi hung kit nalai in, hahsa baila hel ahi. Hijongle hiti ho hi ama hatna joh a pan ala dingin kadei ahi. Hiti ho hi kitilkhouna langa ala a, thase lou hel a pan ala ding hi kahe. Tuni hin kaven ahile, kidang kasan, lasah jong athem thei uvin. Aumdan ho jong vet le lungthim asukha mama in. Amaho hi a background hi achom cheh hiding ahi. Culture, custom le culture different chom chom cheh a kona hung kisom khom hitobang golphalou loi tamtah hung kisukhom ho hi jana sangtah kapeuvin, hijeh chun tuni hin ilah uva hung jao loi le gol Pakai in angailut atia, veve le Boinun akivoppi ho loi sese jana sangtah kahin pe toh komin chibai kahin bol uve. Amen. Hallelujah. Leiset chunga hin kei jong akipel naipon, disable kahina ding hi. I cannot say. It can come anytime. It may be happen anytime, any place. Hoilang khat a kei jong hi, elbai mit toh kahi thei nalai hi. Van le leiset a kei, tun kanop kan kam nai ta kiletsah thei ding koimacha aum poi. Jing nikho le ipi to diu, thai le ipi hung hung diu hepoi. Ibon kei uva mit toh thei, elbai thei hiu ti chu ahin. Hijeh chun eihon Pathen hepuma thu chunga Boinu in hitobanga Bible kajil a sangtah passion anei chunga kipa, Pathen koma kipa thu seina maicham program agon le achapa passion na chungchanga kipa thu aseina, kipa thu kasei toh honna chu, aman loi le gol phalou ho loi toh hitobang team work abol a Pathen avahchoi ho hi loupi kasah jeh a chu thangvah kahin sei hi. Hiche hi, pun alheh jongleu hen, vel alheh jongleu hen, koimacha, Boinu kipedoh banga kipedoh ahi ti ho hi organize bol a kakaikhom a, Pathen thu hil le ding koimacha dang ngacha umlou. Boinu ho loi hi, koi koi hi vang amin kahesoh pon, amaho hi, hiva hi, asei dan uva hi, ministry khat jong asem un ati lou in. Hitobang kiloikhomna, Pathen lama ministry sem ding dan khat jong hi agon u tobang in kahe in. Ahin tu te di hin, akihahetna hi jong la kahet dan chu hitobang tohgon, lunggel jong anei u tilou hin jong hi Pathen in phattheiboh hen lang, Pathen in lolhin ten ti chu kadeisah ahi. Hiche hin, chapang hung kisukhom ho, tuna, veve le Boinu in akaikhom ho loi hi, asuhmingse thei diu jong ajaovin, akipasah thei diu jong aumin, hichu leiset ahi hin, ahi hi hitante jongle, vannoi leiset a hi lhepna hat momo ahin, panhah lan lau kiti chu Boinu katilkhou nomna khat hihen lang. Abana ahung kisukhom ho lah hin, abon kei chun kahepoi. Lelen hi kahe. Tun la kikhom ho lah. Lelen jong hi gollhang phatah ahi. Kei loinu upa chapa ahi. Hattah, pheltah. Kei toh nakivop kahi. Tuni ma jong hung dia, Navodaya school kibol lai, sum hung kilo a, melhoi tah, gollhang hoitah ana hi ahi. Hetman lou kah hitia hi, disable a mi ahi. Kidang tah ahi. Vannoi leiset hinkho hi. Tuna hi nang le ken jong, jing le thai le imacha vangsetna neipong iti thei ding koimacha akimpoi. Hichun tuna naote ho, sopi ho, hijeh a hung kisukhom ho jouse jeh hin Pathen thangvah jou te. Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Amaho hin, hitobang hi ding hi, Ahung pen uva pat a mitchai ahung keng jong um intin, chuteng le ahung let nunga kisukha jeh a, dammo leiset jeh a, disable jong um thei ahi. Hichu koima abonchauva kihet lou ding. Athusim u hi, boinun vang bon hesoh kha intin, ijeh lou in, heuvin ati, ken vang, a background hi, a individual, mimal uva kahet lou ahi. Kahet chu Lele hi ahi jeng. Lele hi ahi lon lon ahi, hattah, pondot tah. Vajing le Tuinom pa jong hi akenga, chomlou kah hung lhailut jeng. Nenghenkho chu hiti jeng chu ahi. Hijeh chun ama hi, Tuinom a hung lai chu, lasa jong hi abol thei tho, nungah hel jong thim a thim hi. Nilhah khat hi, kakom a hung le, nilhah khat numei khat kakimu tai tin, ko ham kati le, nana pat gam le lou pat nai tin, ko ham sei in kati le. Amanu hi tua hi vang lou, ko langa um hi ko le. Ahile, amani tin ham kati le, dan thenga kichen ding kati lhon e ati. Ahile, dan thenga kichen lhon dam kiti tete chu ahile. Hitabang vangsetna toh phat na hi, akingaipi nu toh kicheng thei talou na. Kanu toh hung kicheng ahi, hiche nu toh kaha hepi kahi. Mi hi gel lou lam lam a kiche thei hi. Ikinepna tabang a um thei lou hi. Hichu Lenboi chu example a kahin pe ahin, adang ho jong hi background chomcha hi, itabang a kona hichan gei hi nalhun ham ti chu. Nangman kihet chet talou natin, na guardian ho le, na oja ho le, hekhen nan tin kin bon ken te pu ve. Hijongle, hiti ho jouse hi, eihon, Pathen thilgon ahitai pom ngai in, Hiho jouse hi Pathen thilpeh ahi tia pom ngai in. Hijeh chun tuni hin, eitilkhou mama uvin, nangho loi hin, nalungching umdan ho hi kaven ahile. Kei a jong kipa um tah khat chu, kum hichan gei, kum 70, 70 chunglam te kahi nunga jong, disable lou a eikoi Pathen hi kageldoh in, kakipah in. Amen. Hule nangho nageldoh nauvam. Tuna hi geldoh soh kei jeng ti, akikhom jouse katep nom ahi. Tuna kum chan a hi, Pathen lungsetna damsel a, nom a, nanop nopna nache thei, nadu du, nanei ngai ngai, nanei thei, nabol thei hi vangse kisei hi ve. To compare with, hiho toh tekah dinga chu. Tuna hung kikhom naote ho, isopite ho, golphalou ho. Hi beu le chun, nahinkho chun Pathen koma kipa thu sei. Hichan geiya Pathen in, eichina eivena, kagol khat phathei a kaum pa hi, kakipah tauve ti chu eiho ibat u ahi, isei diu ahi. Kipa umtah hinkho Pathen in eipeh ti hi, adang jousen isei diu a kilom ahi ti chu kalunga kilang ahi. Hijeh chun, Pathen thua kiloikhomna mun lah a che hi kisih um hi pen anom in. Kipana tahsa lam lunggel a kipana akinei in. Leiset kisukhomna lah a che kha lungkham lungdonna man ahin, kana thei ma um thei ngen ahin. Ahinla, Pathen houin theng lah a, Pathen thua kiloikhomna lah a kiche teng le hinkho hi anom in, lunggel anom in, kipana hinkho kimang in, anom in ahi. Hijeh chun tulha lah kahung hi kakipah in nom kasa in, adeh deh in. Hiche houin jong hi kalunga um kei khat in, ichan gei tam ti hi kahet nom ding. Ahile kakimoh phah thei tem tem lou hin. Tulha na progress lou kaven lunglhai um kasan. Houin lui a vang chu, het ding kan pa hi koi mong mong jeng hen, Lulun hi ong run ja, na houin hi, tulai, chan dak mong mong hai tapoi, tulai houin tabang lam in. Koima kou khom nom tapoi, nanga hi, sapha lou in, ja ka nom lou ahi. Ahile, Pathen lungset in, houbung na kithuto uvin, houbung lamkai hon pan nan lauvin, amlou beh a kon in na kipan uvin, hichan